lamkai te ho kona phat kachan thei jeh in, masapen in damna le phat pha pia Pathen kathangvah e. Chule tuin kala hung kai ho jouse chunga jong kakipan ho jal Pathen kathangvah e. Tuin kal hi kagel le, langkhat in lamkai dang dang jong kakiphalam in. Hijongle tuin kal kei kahung chan in, vangpha kakisa e. Phat masa Christmas jou chu kahung chan, phat kachang in, ahinla, PR masa hi chun thu tam seidoh kiphalam in, kalung na chim kana sei thei pon in ahi. Tu chung hi PR kichai tan, halkhat jong seimo tah jongle, kammol tah jongle, thu kahin sam seinom in, eiho seh seh louva, gamtin muntin a nam mite, chule Chinglai area mite ho jong, ja hi jong kadei in. Hichun kadei jal chun halkhat kasei le, Gu chapa Gu Gu in jong Bluetooth bolpi ding kei tin le, kakipah lheh jeng ma jal Pathen kathangvah ahi. Gamtin muntin a, Kuki nam mite ho jouse jong, tuin kal kathusei hi, angai jouse in, giltah a nan ngai diuvin, Pakai min katem u ahi. Hichun hanlou sam kahin, kammol kahin, Pathen henga masapen keima ding le kathusei ding ho, nangho ding taona ding kati. Tao, thangvah dinga lom, vahchoi dinga lom, loupina le jana ding lungset ngailutna sangpen a eingailu a, ahinna kipumpi kit a, thisan lutah a eilhat a Pakai nangma nin, nangin neilhatdam na kilhon a, nitin hinkho neivetkol a tuin kal na Sunday nikho loupi tah neimusah uva, Thailand kot houbung a, achate houkhomna jingkah program kanei thei diu. Amasan a kipa thu seina min loupi kathangvah e. Pakai tuin kal o, keima kammol imacha hilou, tungtol tobang kahi bou, hijongle nangin neidinpi nang, nang neidinpi lou kakijumso ding. Kalunggel jong imacha kaseidoh joulou ding ahi. Nangin neidinpi a nahile, kagel sang hoiya kaseidoh jou ding ahi ti. Chule kaseidoh jouse thona umlouva, gamtin a ngai ho jouse dinga jong phatthei channa ding o, Pakai nangin neimelsonpi ding katao ahi. Hichun kaphat ho jouse nakhut a pedoh a, keima tah jong neimangcha dinga nahenga kilhangdoh kikhetdoh a kathumna te, eingailu pen ka Pakai Jesu min henga kathum ahi, kataona lungset in. Amen. Tuin kal hi thil nga kaseinom e. Gamtin a um nam mite ho jouse. Chinglai keima hi kahi a kahile, amasan hetlou kakiphondoh nom e. S. Phailang kot houbung a um Pa Jangkhou kahin. Tu kam na hile, Pangjang houbung a comment ahi. Tuin kal hi S. Phailang kot houbung a hi houkhom program a kimangkhom kahiuve ti chu achomlam tah a keima kakilhandohna ahin ahi. Chule, tuin kal hi amasapen in nam sepai ho chunga kipa thu le tilkhouna chomlam in kaseinom in ahi. Kahung masat chun, ken kalungthim a chun, nam sepai ho lhasam tah dingin, volunteer ho lhasam tah kahin ngaito in ahi. Pathen a jong nan hahsa diu kati in ahi, kagel in ahi. Ahin kagel sangin, Bible chang chingpha in tamtah nana simdoh in, kei jong kalungthim atongkha kakipah in, kei jong natilkhou hi. Hichule kagel sanga Pathen a nahat diu chun kakipah in, hoiya Pathen kathangvah e. Hichu hitobang hinkho chu naman jing jeng uva, Pathen lekhabu toh kikhen louva, Pathen thu toh kikhen louva, nasim toh kilhon, kilhon a naman jing jeng, nahin jing jing diu jong, avel in themna le taona kanei kit ahi. Chukit le, tuin kal hin, nangho angsunga hin tilkhouna in, halkhat khat kasei nom in, chomcha cha in, Pathen lekhabu kavet jeh a kahile, Pathen in nam sepai ding kiti hi mi phalou ju hi, numei a kiting themlou, khamna thei a kiting lou adeipoi tin. Akhanchetna, alosam khat kasei nom in. Samson chu Pathen in loupi tah a tun a Israel mite huhdoh dinga atun ahin ahi. Ni get na ahin khu an khu kha ahi. Ahivangin aman Pathen asumil e. Pathen atun ahe phalouvin, Delilah angsunga akichai in, Philistine miten deilou bol, bol uvin, amit akaldoh peh uvin, mithi toh kitoh lou beh in, agalmi toh thi than akichai tai. Hitobang hinkho chu, nam sepai ho, atuh lou beh nahiuvin, Pakai in katao e. Chua hin kagel le, Pathen lekhabu a kimu, Pathen amanchah galhang ho, khat khat kaseidoh nom e. Akhat chan, Joshua Pathen ana mangcha e, chu. Galhang tah in Pathen in, hat in lang hang in, keiman kaumpi jing ding, ipi jongle, kalhakang lou ding ahi, atin, hatna pen. Pathen thupeh jouse Joshua in, chun, Israel te lamkai na pangin. Hichun, Canaan gam chu leng 31 litna lalna gam ahivangin, ama le Caleb lamkaina in gal ana jou uve, Canaan gam ana lou e ti chu akimun ahi. Abana, David Israel te hanga galhan in hung doh kit in. Hichu chomcha gasei ding, ijat sao jongle. Israel ten akichat jing u. Kitilhoh lhoh nam jing u, Goliath chu. Pathen songin ama in, ana jouvin. Goliath vang chu ateng toh, lung toh, achemjam toh panga. David chu isah lou tah in. Ahivangin, David in, him le thal joh choi poi. Hitichun songchang khat seh seh in Goliath chu ana jouvin, ana that in ahi. Hichu Pathen mi, Pathen that song in ami ti chu chomcha seidoh in. Abana Jephthah galhan hung kisep kit in. Jephthah in gal akon dinga chu, Pakai, nang imol mite nei joh asah le, nanga ding ip nei pon, ati, ana taovin kilhan doh e. Hichun Pathen taona sangin, imol mite joh asah, ama jong kitep dungjuiyin, nanga ding ip nei pon ati dungjuiyin, achanu chu ana pelou, ana katdoh tan ahi. Ibang chun galsatna che ding teng le, Pakai, nang gal nei joh asah ti sei diu ahi. Ahinla Pathen in galsat ding mihem tamtah deipon ahi. Hichun Gideon khanglai chun chomcha sei kit leu hen. Pathen in Gideon kou chun keima nam neocha, phung sunga jong neopen, imacha kahipoi, tin athupha in. Ahivang Pathen akou jeh jeh a athupha le vang ana nom in. Hichun mite lhan ding ana kou, galsat ding mi lhanna chun. Mi atam dan chu 30,000 alhang doh. Pathen atam behseh, ajou le nangho kisei phatna hi khante, hichun kadeipoi. Ameisan dan nungjam ding ma le. Nungsol tan, seina tile. Hichun itam behseh uvin koi tabang ameisan nungjam thei ding kicharim le nungche tan tile. Mi 20,000 nungche tan ahi. Chu 10,000 jong Pathen nungpoi. Atam behseh ni, hichun. Puiyin nang twikhuh a lhang phat, twikhuh a, atwi donna lhan ding. Akhona phat tala chip ho bou, don ho bou la ding. Chilou chu lhan la le tin le. Twikhuh a, atwi donna uva, ata lhan le. Mi 300 seh seh la thei lhang lou. 30,000 la, 29,700 kipai in. 300 seh seh, hichin pi gal sat dam ti ding ata le. Ahivangin Pathen song Pathen in 300 seh seh Gideon in, akipui in Amalek mite asang sang in thu thu ve ti Pathen galsat ding hin. Ama deitah a hin Pathen ho, chule ama kingai ho, ama kingam ho, ama song ho bou ding in tam vanga gal jo le pon, lhomcha gal jo ding. Lhomcha jong gal jo thu thu hi ti chu isei doh nom e. Hichun pi a lung kichai hin nang hile, kisu kithei lou a chu, gal dinmun jong, kivasiam um jing te ti chu, atilkhou nom e ahinla. Gal thu kisei le, nangho hi ichen nau gam sunga. Namu uva, gal dou uva, namu ahin, navangpha uve. Phaileng mol langa ho, khat kasei nom. Phaileng mol lang gam mite ho jong nangai uvin lang. Katute kachate phailang kot, khosung gollhang mi nga lang umna gam ahi. Kei chapa tah um ahi. Hichu amahon ipi sei uvem tile, He pa, pam chim tauve. Hichu agam mite hi kagel hahsa kasai. Kihung in nang ikho lang, igam lang a kihung tale kati, ati. Adalhah nom ahi. Ale ken katilkhou ji nahi, gam mite ngai u. Na lam lamkai hovin, nam lamkai hon nakoi koi na lungmong sel uvin nang Pathen song uvin. Nangho jal a phailang mol kobit ahi. Hijeh chun Meitei ten jong khosung jong lo thei lou, gamsung jong lo thei lou ahi. Chu gel uvin nang amaho lhasam jong nikho khat le nangho jal a chu amaho hung lut thotho ding ahi, katilkhou jin ahi. Hijeh chun nam gollhang ho jong hin lolhinna gam gam a dinga hi um nom ahitai. Kachate katute phailang mol lam ho hi Chingdai gam lang, kakhosung, kagamsung, kachenna gam a, gam ngan pang tale kati uve. Ahivanga chu, lamkai ten akoi na chu um jeng ahi nahi. Hijeh chun phailang mol lam miten jong, min gam tum a vet thu uva Meitei ten jong, nadalhah nung uva gam phatah a lou, lo thei lou a nga tu u le, gam lo dingin sei ngai uvin lang, lut uvin ti hi, katemna ahiuve. Hichan chu kinin tin. Abana, sopite ho, Chingdai area a nam mite nangai kit uvin lang. Achesa kum 2024 December tarik 1 chun, S Phailang houbung a gamsung lunglutna ding Pastor pu lamkaina sem tauvin ahi. Gampi Pastor pa lamkaina sem u chu kipah lheh jengin loupi tah in chai tauve. Tua hi inung lo lut lou ahile, Pathen ipi gel dem ti i umna cheh uva igel diu kanom in ahi. Ajole Pathen daichavai kahi kha diu ham ti jong kagel in tengle kakiphalam jin ahi. Tekah in, tekah jong louvin, ahi mong mong khat kasei nom in ahi. Mi khat in lou kavat in, kalou vatna mun chu ahoiya vai hin ahi. Hichun kalung alut lheh jeng, Pathen henga hiche kalou vetna chun taona kamangin, lunglut tah in kamangin, mato kapanin kavat tai tin ahi. Ahinla chubangsa Pathen henga taona kimanga kilhangdoh a, phattheina kithuma, nikhat sun lum keiya mato pen pa chun, ipi ipi kaboina um hitam jong talouvin, kada tai ti. Phat chomkhat jou kanung che kit kale, kamoto pat jouse chu hampa akhul kit tan, thing jong adu kit tai. Hichun kalunga ipi kagel ham tile, lou vat, mato kaga ni a, kataona le kanatoh chu zero kalha ding ahi. Aphachom tapoi kataona jong, kamato sat kati ahi. Hichun tuni nikhon Pakai henga December tarik 1, kum 2004 bol chu, avela inung jui lou uva le, hiche pa tobang chu ihiu ahi, hiche pa tobang chu ihilou diu ahi. Pakai minin geldoh jeng utin, tompan jeng ute ti i umna mun cheh uva kaseidoh nom e. Cha ahung lou ho chu jong tamtah ihiuvin, ahung sese in hetsoh kei, thu kisei jouse, gollhang hoa kona kisei, um jouse hetsoh kei ahi. Hichu athon in umsah pou te ti ka Pakai mina kan tempeh diu ahi. Chukit le, kanam mite Chingdai area hoa kasei nom chu le, ikihou jiuvin i umna mun uva lunglalna kikhotona tamtah sei diu. Iti kilamlhah dem, lampi jong hah ta, ahiloule kilonna ding um thei talou, dukan ikai um talou itiuvin ahi. Ahin Pathen phasah le, lampi jong oimo pou te. Tua hi Saikul Kangpokpi jot teng le, ju sem a cheu in ahi. Pung 1 jot ding, pung 2 val jot ding ahi, Lhungtin langa jot le. Pathen a itao hal uva ahile, lampi hung thotho le hi. Hiche lamkaite hon hin gel uvin tin, ju sem pa hi ai sem a hung kikhel doh ding. Saikul lampi hi hung suh ding, Satang langa kona, Changsang lang lampi chan hi koila Satan hi. Changsang langa kona Khamenlok a kilet tan le Khamenlok khona langa che to pen le Songjang langa hung len lha le, Aijang lang jot le, Khongban gam an jot le, Thingjang khona so ngai thei, Chingdai khona so thei. Hichu chomcha khat cha hi thotho le hin ahi. Hijeh chun phat le nikho jong Pathen phatsah le sot lou a semdoh thei ahi. Hijeh chun sana kai thil i phat uva, Saikul i phat diu ahitan ahi. Hijeh chun lampin jong boi pou te ti jong kaseidoh nom ahi. Ju sem a sot a chena pa chu, aija chomkhat cha jong diu ahitan ahi. Hichun, chule, dukan vela iti jong chilum malcha i kilon diu ham, nelcha iti kilon diu ham, ti lungkham u ahi. Pathen in phasah lamkai hon agel u ahi. Koi tabang dukan ding lhinsehna hin tungdoh ding mi ahol u ahi. Chuteng chule, i ngaichat jouse u kikim keiya, chini bong noi chilum malcha, alu havai bonchan keiya, chule, hamlou, hal kiti ho chan keiya lhinsehna koithei chu mi ahin tundoh diu. Chuteng chule, phailang ngailou, Saikul ngailou, amun a ning lhinsehna dukan nei kit tho diu ahi, ti jong chu kasei ahi. Aban tin a lungkham nau. Lamkai te hon tuhin lou bol ding tiu ahi. Lou bol lou lungkham ve, thasei uvin. In khat na khat khat bol tiu ahi. Ahithei le tukum in 100 lhit teitei diu ahi ti. Chujong hi lhit teitei ding kigong u te. In khat na mi khat khat ti chu hahsa pon ahi. Chule, phai le hi bol lou uva le, koi le i genthei diu. Lut jong le genthei diu. Lut jong lut lal lou, lou, na pang thei. Hijeh chun, tha a pang thei pang u, i pan diu, sum a pang thei pan diu ahi ne. Tha a pang a tha tam se thei chan a chu chang ahao ding. Sum a pang hon atam pan chan a sum chang ahao ding. Sum a ijat ham chang tin khat. Chang tin khat tha ijat, tha khat chang tin ijat ham ti chu kikaito ahi. Hichun tamtah tah kilo lou dingin jong chang i kilo tabang ahi. Ahi na hei natoh diu chu. Kigong u tin, lamkai ten chagel ho jong hi, lolhin ding bou te jong chu, Chingdai area mite hi ngai um mun cheu a ngai ding in, kahin seidoh nom in ahi. Chukit abana, service ho kasei nom in ahi. Service ho hi, lamkai ho in, kiphalam in thu asei nom pouvin ahi. Ahivang koi tabang lunggel thei khat, sei le thei dei jong ken kahin sei ding ahi. Namtina um, Chingdai area service bol ho, aten ngai un nang. Lamkai hon tua income a ta kineppi pentah inei u chu Chingdai area service ho ahi. Nangho hi nalolhin uva le, lamkai ho, ichan ga nangai jao ahi. Sum chena kaven ahile, alen alen hi kamu ahi. Hephalou hon amu lou ken kamu ahi. Hichun tuhin lamkai ho nasei jiu le, service ho kipapi um den ahivangin, aregulars lou jong um sausau, regulars jong um ahi. Hichun phatetan regular hi nang hile, keiho ichan gei hi kama, eingai ja kaboi lou ding. Aregulars jou lou jiuvin keiho hi kalhuhsai tiu ahi. Hichun lungset tah in service ho in, lhasei le lolung lou beh in, napeh ding jat lou lamkai sei chu, pe jing jing uvin ti kati. Aregulars ho, regular uvin. Regular ho chu kakipah thu kisei e, phatetan regular jing teu chu. Chomlam tah service ho hi ngai jong, lamkai ho lunggel ngaichat chu kahin phondoh ahi. Chule, ibonchan keiva dinga, hiche chu ilolhin dau hung hi ding ahi, ti chu kineppi umtah service ho henga kahin seinom e. Hichan chu ngang kating. Chingdai area bonatna chung thu. Abana, nampi kisei ngai le, muntina um nampi, nam mite henga jong kasei nom ahi. Muntina um nampi te ho, tu hi kisei ngai le, lungkhat, pumkhat hi phat ding ahi. Kagel jeh a kale, kineppi um tahtah nampi jong hung cheh chao dih dih jiu ahi. Hiche kagel le, kapunan ahi. Hijeh chun, tuni kasei ho hi, Pathen henga kataona ho jouse hi, nikhat beh le, kisei thei le ti kagel a chu, ahivang kasei thei poi, kakiphalam. Tuni, Google a kona sei thei lam ken ja chu kahin sei kha thu ahi. Nampi kisei ngai phat ahitai. Chule kilungkhat kipumkhat phat ahitai. Hitia chu nam kei kiti phat ahitapoi. Chule eima lunggel seh seh chesah ding ti phat ahitapoi ti jong kasei nom e. Pathen songin, Pathen gingin, lamkai hon gel jouse kisei ngai ta, kilungkhat kipumkhat. Akilungkhat lou te, akipumkhat lou te chu Pathen phattheiboh chang lou ding. Hichun Gospel John bung 17 kua a Pakai Jesun, Ka Pa Theng, eini pumkhat bangin, amaho jong pumkhat, akipumkhat theina dingin, tin taona giltah nei, Pathen jong kipumkhat mite chu ngailutna ahi. Chule Mark bung 3 chang 25 kua a le, insung khat chu ama le ama kidou le, hiche insung chu iti khangtou dem tin ahi. Gospel jousen asei soh kei e. Hichun akidou a kihot nam mite chu Pathen phattheiboh ichan mong mong lou ding. Pathen phattheiboh chan e tile, lamkai te asei hoi ngai diu, ikilungkhat kipumkhat diu ahi. Akilungkhat kipumkhat theilou ho, achamcham a chonte kisei ngailou ho, akidou te ho chu Pathen in phattheiboh theilou ahi ti jong chu achomlam tah a iga seidoh nom, kaseidoh nom kit in. Chule lamkai ho a dinga kaga sei nom kit chu ahile, imacha jongle Mosi lungchan ken diu ahi. Mipi hi Israel te chu iti cheh chau hinam ti phunchil phamo jongle, Mosi lamkai chu bong lim asem uva, ahou uva, kichoh uva, Pathen sumil lou aum chun, Pathen lunghan Israel te gotna pe ding anei tan ahi. Ahivang Mosi jong lunghang ahi. Mosi jong lunghang e, Pathen jong lunghang e. Ahivangin Mosi in Pathen henga athilbol ding chu anom pon ahi. Pathen, hiche mite hi giltah taupi, hiche mite hi nasuhmang dinga nahile, vana record a kamin chu kah tan ti jeng ahi. Hia chu alunglet lheh vangin Pathen gotna pe ding chu anom pon. Nam mite hi nalunglhai lou a, achung uva gotna pe ding le, vana hinna lekhabu a kamin chu kah jeng ati. Hitobanga chu nam mite ho lungput nei diuvin jong ngaito jal kaseidoh nom e. Hichan chu kit in tin, abana, inam sung hi kapohnat tam e. Pathen in eipeh u sum le pai man dan hi thipi manpi nei uvin. Sum hi asuhmangna beh hol nan, Pakai Jesun sum hi chonsetna sum ati poi e, chonphatna sum ati poi e. Chonsetna sum in jol le bul kisem u ati ahi. Hichun sum hi sum pha ti pon ahi. Loi khat in muchi chi vo, lou ma suai mu ahi, loi khat in company natoh, loi khat service, loi khat in business ahi. Hichun sum hi Pathen dei in mang u tin, neh theng lou, chah theng lou mang pou hitin, lou le ai neh nan mang pou hitin, aphat achang lou a lunglhai sel a, kineh lih nan mang pou hitin, sum hi kanam mite hoisel mong te ti jong hi, Pathen dei in, inchen pa kisemna, nam sung kisemna, gam sung kisemna mang u tin, hiu te jong kasei nom e. Abana, galjam ho, kagenthei dan u jong galjam lou ho koma kasei nom e. Tuhin galjam ho hi, adang hon ipi nagel lam khe poi, kei hi, muthim noiya mit hah a, ahivang khomu thei talou bang kakigel in ahi. Muthim noiya hi mit hah vangin kho kimu pon ahi. Lung itobang kagel vangin, kalunggel a hi khatcha gel lhah um tapon ahi. Kalungmo beh jeng, hiche gel tange, hiti tange ti lhah ding umlou ahi. Hiche kagel le, kei tobanga lunggel jong tam inte, tin kamun e. Hichun galjam lou ho hi Pathen lungset in, min incheng tah a hao jong um e, acheng lal jong um nante. Jongle ahao hi nang avai jongle, galjam ho khankho hi sangtah ve jong ni ve u e, kakipah in ahi. Ni vetna bana ni hah vet diu. Tuhin kagamsung nunglou jongle, lhambuh chang kisun jou ding jong kaum pouvin ahi. Hichun lhambuh chang kakisun jou thei uva, gamsung kanunglou theina diu hi, muntina galjam lou ho, sopi le nao ho jal a hi, gamsung nunglou lut thei dingin kalungthim a kakinem in ahi. Hichun nahon pan neihal a piu va galjam ho, khomu thei talou a um ho, ahiloule lunggel jeh a suhsam thei talou um ho hi, nangho vanga ka khosah doh theina diuvin jong, Pathen lungsetna jal le tol a jam hon anga jong ka kinepnau thu kahin seidoh ahin e. Hichan chu kit in tin tun ka ga seinom themthem chomlam lam hichan chu ngang kating. Tun Bible thu a lut ing kate. Bible thu jong chomlam lam in hin sei ing kating. Tujingkal a Bible chang ka simdoh nom hi nga aumin, nga lah chu ni hin sim masang kating. Thu chomcha cha toh sei inge. Amasapen in Psalm number 23, chang 12, 19 chan gei chun sim ing kate. Bible ve nom jongle, Psalm number 23, chang 22. A Pathen u Pakai hi Canaan mite chu anunnom ahiuve. Pakai agolu dinga lhendoh mite chu anunnom uve. Pakai in vana konin noilam ahin ven. Mihem chate abonchan asuh keiye. Pakai alaltouna konin ahin ven. Leiset chunga chengte asuh keiye. Pakai in mihemte lungthim jouse abongtuh in, anatoh thilbol abonchan amelchih e. Lengpa chu sepai tam jeh a huhhinga um ding ahipon, galhat mihat jong athat in ahuhhing jou ding ahipoi. Galjona dinga galsatna sakol jong kinepna bei ahin, sakol that chun koimacha huhhing ding ponte. Ven, Pakai ama gingte chu avel hi jingin, alungset longlouva kinem jingte chu avel hi jinge. Thina kona alhagao huhdoh ding agelin, kilhah teng jongle hinsuh tei ding ahipoi, tin. Chule abana Matthew bung Matthew bung 5 chang 5. Mi lungnengte anunnom ahi, jehnemte amahon leiset alo diu ahi. Pathen in phattheiboh thanbohpi beu hen lang. Kagel ji tengle muntina um kanam mite ho, nahon iti nagel uvem? Ken kagel in, idei u gam Spain hi imu lou diu hi eiho khut a um ahi. Mi gel in Meitei te suhchat ahi tin, Meitei te khut a umpoi. Naga te suhchat, Naga te khut a umpoi. Tha neipoi, Meitei tha neipoi, Naga tha neipoi. India lenglal hon ipe nom lou hi ti thei. India lenglal ho khut a umpoi. Hijeh chun ithum idal hi imu jou lou uva le, cha hin, a Pathen Pakai kha nam mite chu anunnom ahin, Pakai agolou dinga lhendoh nam mite chu anunnom ahi ti. Hiche thu hi eiho chunga Pathen in anei theina dinga ihin jou lou ahi kati jeng ahi. Hijeh chun gou kiti hi leiset le sunga thil um jouse abonchan keiya hi Pathen gou ahi. Hichu Pathen in apeh nomte apeh ahi. Nam lente country, gam lente nam neote state khat peh. Nam khat na Pathen in atundoh chu gam neo khat apeh ding teitei dinga lom ahi. Ahile tuni chan gei ithum thum e gam neo khat cha jong ithum doh poi ahi. Hijeh chun ithumna pau Pathen peh teng uleh, Meitei hon ilo diu ham, Naga hon ilo diu ham, India lenglal ho lungthim sunga na atoh thei peh diu ahi. India lenglal ho lungthim sunga na atoh theina dingin nampite hing utin, Pakai agolou dinga lhendoh nam mite chu anunnom ahi, ati thei ding hing ute, ti chu Pakai mina kaseidoh nom ahi. Chule, Pakai vana kon mihem chate ahin ven, mihem chate abonchan amusoh keiye, ichonna nam lou Pathen amusoh kei ahi ti. Pakai mihemte lungthim jouse gongtoh sen, anatoh thilbol abonchan amelchih ti. Pathen in ichonna bou amelchih soh kei ahi ti geldoh hite. Hijeh chun galjona dinga galsatna ding jong chu eima tha, gal sakol hat vang le eima hat vanga galjou ding ahipoi. Pathen tha ahi. Proverb sunga khun ivetna le, Proverb sunga khun, Abung chang kaga sim tai. Hitin asei in ahi. Galsatna dinga sakol butsa hi, ahivang galjona chu Pakai a ponbuh ahi, tin ahi. Hichun galsatna dinga sakol butsa jongle galjo chu Pathen eiho hepna thal khutchoi ho jouse hi galsatna dinga chu iman teitei le man lou khoi. Ahivanga hichu galjona pon, galjona chu Pathen a kon ahi, ti Bible chu. Hichun ven, Pakai in ama gingte chu avel jing e, tin ahi. Hichu alungset long louvin kinem jingte chu avel jing e, tin. Pathen gingte, Pathen anga kisunem jingte chu Pathen lungset avet thei jing ahi. Thina konin jong huhhing teitei naboi, tin ahi. Kelhah teng jongle hingso teitei naboi, tin. Igeldoh diuva, tua Bible chang sim chu ahi. Chule Matthew a in simdoh, Pakai Jesun asei chu, mi lungneng te nunnom hi, hi ning te amahon leiset chu alo diu ahi, ti. Mi kitsah, mi hoitho te ho hi Pathen in ajangaito lou. Kiletsahna hinkho neilou ding, hoithona hinkho neilou ding, kihisahna hinkho neilou ding. Nunnem tah a, kisunem tah a Pakai gin ding. Hiche chu Pathen in angaisang ahi, hichun. Chomlam tah a sei dingin Pathen lekhabu a sim bou. Mi lungneng te nunnom ahi, ijeh inem itile, amahon leiset alo diu ahi, ti giltah in geldoh te, ti chu. Ikitemna ahi ne. Abana, sepai kit utin. Taona ilut diu ahin, taona thulhon in Bible chang thum jong hin mangchan katin. Psalm number 50 chang 15 khun. Genthei nikhon kahenga hung tauvin. Ken nahuhdoh kating, nahon neichoh diu ahi, tin ahi. Hichun tun galjam toljam genthei tah a hinkho iman e. Ahivangin genthei tah a hinkho imanna jong chonsetna ibol thei nalai le galjam hon jong. Pathen hephalou a ju le sa don jom nalai le. Achung thu kisei chonsetna, achung thu kisei thei jong akija nei le. Hiche ahile Pathen iti diu ham. Lungset tah in choi gel diu, galjam hon jong. Hitia chu iumna mun chu Pathen geldoh a, igamsung nunglona dinga Pathen in, genthei nikhon keima henga hung tauvin. Ken nahuhhing kating, nang neichoh ding, ti geldoh te, ti. Ikitemna ahi ne. Ichan chu kit a bana. Taona man diu hi, taona hi Pathen in itobang mite chunga ngaina nam tile. Gospel John, bung 15 chang 17 a. Nangho keiya nangho kathu a nangho aum le, atin ahi. Nagot chan thum in kibolpi diu ahi, ti. Direct in nagot got kithum uvin kabolpi ati pon ahi. Bolpi dinga chu ipi sem em. Nangho keiya naum uva, kathu nangho a aum le, nagot chan thum un kibolpi ding ahi ti thucham giltah in gel ute ti tun kaseidoh nom e. Chuteng chule, ama a um uva, athu ahinna lekhabu jouse, Bible a kisei jouse, hinlang adan thupeh a kisei jouse jongle, ilungsim uva, inei uva ahile, hiche teng chule ithum u chu ipi, pelou theilou ahi. Chuteng chule, Pathen in, nagot chan ati chu la, hel khat jong ati, nagot chan ati teng le, leiset a damlai jong, thi nunga tonsotna dinga jong, ahom sai kei ahi. Hichun, nangho keiya naum uva, kathu nangho a aum le, nagot chan thum un, kibolpi ding ahiuve ti tuin kagiltah a gel diu jong kati e. Achaina in sei kit kate. Achaina mo mo dei tan tuin ka sermon a kona. Micah bung 7 chang 1. Micah themgao ipi asei em tile, ken vang Pakai ve jeng kating, huhhingpu ka Pathen kanga jing ding ahi. Chuteng chule ka Pathen in kataona asan teitei ding ahi, tin ahi. Chuche ahile, sopite ho, eiho hi Pathen henga ithum teng jongle, itaona chu igel bol lou teng iherap uvin, tahsanna jong eile jong kitahsan ji tapouvin, I lharau vin imacha ihi tapoi. Ahin, Micah themgao asei bang hin, lhadah loi a, thokhat tah nunnem tah nga ahin e. Ken vang Pakai ve jing kating atin e. I huhhingpu ka Pathen chu ka nga jing ding ahi tin. Chuteng chun ka Pathen ka taona eingaipi teitei ding. Eilolhinpi teitei, kinepdalna neipon ahi ti. Hibanga chu tujingkah jong sopite ho, gamtin muntin a um sopite ho, lhadah lou beh a taona hi i nga jing jing diu, i tao jing jing diu. Micah themgao in asei banga chu nikho khat le Pathen in i hogin jeh a imupi teitei pi teitei ti kinemdal lou a i um diu chu Pakai in kati uve. Hichan chu hintin tujingkah in, ka lungthim a Pathen henga kana tao ji ho hi, Pangjang kamna mun a khun, hou lamkai, houbung lamkai, mapuina noiya nilhah seh le taona kamang uve, galjam a pen chakai lou nilhah seh le, ken jong jingkah seh le taona kamang e, gam le nam a dingin. Ahinla ka lungthim a chun phat tina nilhah seh kimang a, jingkah kimang a, khatvei beh nampi hetthei dingin kisei them hih jongle, halkhat beh chan kisei le ti ka lunga um jing jing ahi. Ahivangin, mi peina a mi lungneo kiti chun, imacha kilou jeh chun, ka kiphalam in imacha kaseidoh ngam pon ahi. Ahile tujingkah a, kipa umtah Gogo a kona muntina nam mite hetthei dinga kahin seidoh thei jin, ka kipah in ama jal in Pathen ka thangvah e. Hichun phat chomcha kasei chu hichan chu hintin,